Куыд зонӕм, бастдзинады ӕмӕ массон коммуникациты фӕдыл паддзахадон комитет республикӕйы разамынады комкоммӕ хӕслӕвӕрды бындурыл кусы цифрӕон технологитӕм рахизын ӕмӕ дзы раивын нырмӕ архайӕг аналогон телеуынынады хуыз. Ацы фарсты реализаци ныртӕккӕ ис йӕ тӕмӕны. Парламенты профилон комитеты сӕрдар Джиоты Инал фембӕлд бастдзинады комитеты сӕрдар Джиголаты Хасанимӕ. Депутатӕн йӕ районы ӕвзарджытӕ арӕх ӕвӕрынц йӕ разы домындзинад, цӕмӕй республикӕ цы ногдзинад фӕзына, уымӕй йе взарджытӕ сифтонг кӕна. Джиоты Инал бахатыд бастдзинады комитетмӕ, цӕмӕй Дзауы район сарӕзта ретрансляторта. Депутаты куырдиаты хӕсгонд ӕрцыд ӕмӕ ныртӕккӕ районы фылдӕр бӕрц хъӕутӕ исынц цифрӕон бастдзинад. Жовы районы ен поселокы хосы цифровой телевидение вдисе, хъӕутӕ дӕр ен, допустим, Мыргуе вдисе, Хуыцъе иурон вдисе, иннӕрон не вдисе, Къуызы кӕмӕдӕр ӕвдисы, кӕмӕдӕр не вдисы, Тъунтъубитӕ, Бурдженисе, Стыр фӕзы бынтондӕр не вдисы ӕмӕ поселокы та алырон дӕр ӕвдисы. Ӕмӕ адӕм райгонд сты ӕмӕ адӕмы номӕй, Жовы районы цӕрджыты номӕй, мӕхи номӕй сӕрмагондӕй мӕ бузныг зӕгъын фӕнды абон хаусы цифровой телевидени кӕй ис Жовы районы. Мамамавиты Хосон Иванович зӕгъын фӕнды мӕнӕ къулисӕрбынты ӕвзарджытимӕ ӕмбӕлттӕ фӕуазын. Мамамен мӕнӕ ацы къуыри Хуыцъейы сӕрджытӕ бахотыдысты, Къуызы сӕрджытӕ мӕм бахотыдысты, зӕгъгӕ, нӕхъӕн районы кӕд сӕвдисдзӕнис, уым моджы рук дӕр ис, уым джы уонел дӕр ис. Сты мӕнӕ фӕсивӕды тынг фӕнды базонын интернет, зӕгъгӕ, беспроводной интернет кӕдыджыни Жов районы. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын хосы фостӕн сжов кӕнут, модзӕлттӕ исчӕмӕ Туамныджы дӕр хотын сигӕнӕн ивинынӕй фӕаусыкуыста, фӕтохддӕр кӕнут, форын нын тынг боххуыс кодтот, ма та ныфс ис осоздӕр, нӕ фосмӕ кӕй ӕрлӕуджыстут, ма нын кӕй боххуыс кӕнджыстут, уый. Ма нын зӕгъут, хъӕуты суавӕры джени хомӕй дорддӕр уола цъуй дӕр ихаусы проблема, ну, хъӕуты иуылдӕр ма куыд джени ахобор. Телевидение проблема мах инвестиционный программамӕ гӕсгӕ бахастам цифровое телевидение. Ерын алчидӕр зоны, что цифровые технологии развиваются тынг размӕ ахызтысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах дӕр сплан кодтам мӕ саразӕм Хуссар Ирыстоны цифровое телевидениемӕ сарӕзтам. Первый хъуамӕ сарӕзтаиккам нӕма Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ по просьбе Джави просьбамӕ гӕсгӕ Джавского района спланировать кодтам мӕ саразӕм Дзаумӕ Джавский районы иуӕлдӕр цифра. Фӕлӕ нын 18 азы ӕрмӕст сплани Дзауы. Эрин нын дарддӕр нӕ плантӕ сты телевиденийы хъуыддаг. Хорзӕй зонӕм, что не ххӕсты Хуыцъемӕ ныххӕссы иннӕ хъӕутӕм дӕр, Уанелмӕ, Рукъмӕ. Мӕнӕн запланирован у, нӕма уал ближайший уым сӕвӕрӕм ну, несколько программ аналоговитӕ. Фӕнды нӕ Хуыцъейы полностью иу ӕхсӕзах программӕ сӕвӕрӕм, ноджы ма семӕ хъуамӕ уа ирон программӕ дӕр. Уӕрӕсейаг каналтӕ хъуамӕ общедоступные российские каналы Хуыцъейы, Уанелы, Рукъы. Фӕнды нӕ ноджыдӕр мӕнӕ Къударский ущелье мӕнӕ чи хуыйны, значит, Хъемулта, Эрцъо, Цъон, ам дӕр нын у запланированный, нӕма уал на первое время хъуамӕ сӕвӕрӕм уым аналогтӕ, несколько аналоговых программ. Мӕнӕ стӕй дарддӕр дӕр фӕнды, значит, 20-21 годтӕ. Значит, адон хъуамӕ райдайой уӕрӕс за обслуживание мӕнӕ вот этих программ, куыд сӕ мах уӕрӕсе каналтӕ амынын кӕнӕм, афтӕ нын хъуамӕ фидой финансовый средствотӕ. Мӕ хӕудуммӕ гӕсгӕ вот уже нӕ гуп йӕ къӕхтыл хъуамӕ слӕууӕм, дарддӕр хъуамӕ аразӕм цифровое телевидение по всей республике. Значит, абоны бон нӕхъӕн республикӕйы, как в Джаве и Джавском районе, аразӕм нӕхъӕн республикӕйы дӕр цифра. Мӕнӕ нын охват хъуамӕ 92% 19 годы, мӕнӕ дарддӕр фӕнды 100% саразӕм иуылдӕр. Значит, телевиденийы хъуыддаг афтӕ у, дарддӕр мах аразӕм Къуайсайы, Къуайсайы 19 азы аразӕм, мӕ аразӕм Синагуры. Синагуры дӕр, уым дӕр полностью хъуамӕ Теделеттӕ, Синагуртӕ дӕр полностью охватывать кӕной. Къуайса полностью будет охватывать цифровое телевидение, вот 19 вот бет мӕнӕ херен, херен сӕ хъуамӕ райдайӕм, уже мӕнӕ экспертизатӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, экспертизатӕ хъуамӕ райсӕм 15 числойы, мы после 15-го хъуамӕ финансирование уа, сӕ райдайӕм аразын, то есть запланированный несте мӕнӕ 19 годы фӕудмӕ. Фӕстаг ногдзинад, кӕцы фӕзынд нӕ паддзахады, у кабелон интернет. Хисӕрмагонд компани Юг-Телеком иу азы ӕмгъуыдмӕ республикӕйы столицӕ сифтонг кодта кабелон интернеты бастдзинадӕй. Депутаты куырдиаты бындурыл Дзауы районы ӕввахс рӕстӕджы бауыдзӕн ацы ногдзинады хицау дӕр. Интернет провайдер нӕм ӕрбахасти фарон, алчидӕр ӕй зоны. Частный компания у, хуыйны Юг-Телеком. Иу азы мидӕг уыдон горӕты иуылдӕр полностью сарӕзтой интернет, полностью сарӕзтой кабельный интернет, тынг хорз сын кусы, адӕм довольны сты. Эрин нын запланированный вопрос бамӕ гӕсгӕ раздӕр мах аразӕм нӕ договоренностмӕ гӕсгӕ мах бахатыдыстӕм Юг-Телекомы представительтӕм, кӕдӕй хъуыдыг иумӕ куыдыстӕм, иумӕ куыдыстӕм, цыдыстӕм сӕм, бахатыдыстӕм. Мӕнӕн баныфсӕвӕрдтой, что мӕнӕ буквально иу мӕй, иу мӕй мӕрдӕгы фӕстӕ уже линиятӕ хъуамӕ райдайой аразын, ардыгӕй уырдӕм хъуамӕ саразой оптические линии связи, мӕм баиу кӕной интернет. То есть мах уырдӕм планировать кӕнӕм, где-то сӕ ерын хъуамӕ райдайӕм мӕйӕ в течение 3 месяцев, наверное, 3-4. Мӕнӕ погода тетта кӕд баэт кӕд нӕ баджиздаруй, уӕд нӕ хъуыды имӕ иу ӕртӕ мӕймӕ саразӕм. Джавский районы нӕм ахӕм плантӕ и. Бастдзинады комитет план кӕны республикӕ иннӕ районтӕ дӕр сифтонг кӕнын кабелон интернетӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы ногдзинад ӕхсызгондзинад сӕвзӕрын кӕндзӕн хъӕуты цӕрджытӕн. Нырыккон дуджы интернетон тыгъдад систа арӕнтӕ хъӕуы ӕмӕ горӕттаг царды хсӕн, систы цивилон царды хӕрзиуджытӕ иумиаг. После этого нӕ фӕнды нӕхъӕн республикӕйы дарддӕр саразӕм Знауырмӕ. Знауырмӕ дӕр нын у запланирован. Первым долгом нӕма Дзауи, Джавский район. Стӕй нӕ фӕнды населенный пункттӕм саразӕм, значит, Хетагурова, Тбет, Дменис, Сатихъар. Мӕнӕ стыр хъӕутӕ чи нӕ первым долгомал, уыдон хъуамӕ арӕзтой до конца года обязательно. Обязательно. Уый интернеты хъуыддагмӕ. Телевидение чи у, цифровой телевидение, уый абоны бон ахсы горӕтӕн йӕхимидӕг полностью, Цхинвалский район полностью ахсы, Знауыр ахсы, Цъинагар, Ленингор. Фӕлӕ мын баззади хъӕутӕ, кӕдон запланирован нисты 19 год. Фембӕлд баххӕст ӕхсызгон нотӕ. Джиоты Инал раарфӕ кодта бастдзинады комитеты сӕргълӕууӕгӕн йӕ юбилейы цытӕн. Юбилей уыдис ма абон ноджыдӕр Дзауы районы номӕй дӕр, Дзауы районы цӕрджыты номӕй, мӕхи номӕй сӕрмагондӕй ноджыдӕр арфӕ кӕнын ӕвӕццӕгӕн сымах хуызӕн къухдариуӕггӕнджытӕ фылдӕр куы ӕвӕццӕгӕн нӕ сорт хуыздӕр сӕуид. Мӕ куысты кусут уым дӕр, мӕ бинонты хсӕн дӕр, мӕ адӕмы хсӕн дӕр. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕт ма уӕ лӕггад Ирыстонӕн хӕлар уӕд. Стыр бузныг уӕ. Стыр бузныг ут. Хицӕн фембӕлд ӕвзарджытӕ ӕрдомдтой сӕ депутат Цоциты Игоримӕ дӕр. Нӕузӕххонты уынджы цӕрджытӕ бахатыдысты парламентаримӕ, цӕмӕй сӕ цардагон проблемӕтӕй тыхсынц, уыдоны се нцой фӕлӕууа. Фембӕлды рӕстӕджы рӕгъмӕ рахастӕуыд цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм бирӕфатерон хӕдзӕртты проблемӕтӕ. Уынджы хӕрзарӕзтадӕй суанг канализацион хӕххытӕ раивыны онг. Бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕн ис ныккӕндтӕ, ома подвалтӕ, фӕлӕ сӕ сӕ хицӕуттӕ рагӕй нал пайда кӕнынц. Канализацион доны лӕдӕрсӕнтӕй байдзаг вӕййы ныккӕнд ӕмӕ йӕм нал вӕййы бахизӕнтӕ. Корпустыл нӕй дуӕрттӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух сӕрдӕй зымӕгӕй сты гом. Квартплата фидӕм. Приватизированный квартира, квартплата кӕдӕм ссӕуы? Ныр цалдӕр азы. Кӕд мын ды исты радтай, уӕд мын уыдон дӕр исты сарӕзтой. Тынг ӕвзӕр ӕвӕрсты нӕ пъадестӕ дуӕрттӕ сыл нӕй, дон мидӕмӕ ссӕуы, чъизиджы мидӕмӕ ссӕуы. Мах тыххӕй курӕг стӕм, цӕмӕй нын исты баххуыс кӕнын, мӕ нын цъус нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Тынг тыхстӕн ӕз первый этажы усы сымагӕй. Ӕз сами тынгдӕр тыхсын уымӕй. Хӕдзары не рбачча дуӕрттӕ бакӕной мӕ уазалдӕр кӕны йын сымаг. Мӕнӕ нӕ подъезд дӕр первый этажы тынг ӕвзӕр уавӕры покӕс ма цы хуызӕн у. Бахизӕнтӕджы нӕ вӕййын бойдау къӕвда куы уары, уӕд дон кӕлы мидӕмӕ. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд нын баххуыс кӕнӕт мӕн саразӕт сӕмбӕлӕуи. Курӕг стӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕл ныккӕнд тӕссагдзинад ӕвзӕрын кӕны бирӕуӕладзыгон хӕдзары бындурӕн. Уый дзурӕг у, проблемӕйӕн аргъӕвӕн кӕй нал ис. Борын, мохӕн дӕр офтауди, мӕхӕдӕг дӕр корпусы сӕрӕн, фӕнджӕм тоже сӕрӕн, мохӕнӕн дӕр шолон мӕ сахарӕг тоже. Потому что мы их тоже беспокоим. Хел нӕ кӕнӕм, ӕндӕр нӕ кӕнӕм, нормальный мадимаг ӕвзагӕй башыдыстам хистӕрмӕ дӕр, журамон дӕр мӕ тынг тыхсӕм. Борын. Просто нӕй гӕнӕн алы хатт хо иуыл нӕ журджестаментонӕн ӕрхаудтой, тафтастен, тафтастен, конец сыхыл кӕддӕр. Цоциты Игорь цӕрджытимӕ фембӕлды хайад райста компетентон службӕты минӕвӕрттимӕ, цӕмӕй бынаты цӕрджытӕ фехъусой, цы гӕнӕн ис саразӕн ӕмӕ горӕты службӕтӕм ацы проблемӕты фӕдыл цы плӕнттӕ ис, уый. Корпусӕн хъӕуы раивын йӕ канализаци по-любому дӕр. Ма инӕй раивджыстам. Фӕлӕ инӕ ивгӕ ракӕнджыстам, куыд одунан извест программа видели нихшанай, ма шайо поэтапный движение. Ере фаруне ноди точно хан проблема. Сталинин раивтам шепор корпусан афта ивласа канализация, ма магистралтан бойкуттам. Харитонопли ива юлдар раивтам. Абулова дӕр раивтам. Абулова дӕр раивтам. Кӕдӕм кӕдӕм ну шифадат ссарам средство кашай ссарам урдыгӕй саразын бойда. Հեն աման դար йой пьоти корпус, аман դար винок, одинадцатый дар винок, целинковал, девятый дар ма первый дар сни винок. Ма тоҷманаш дар фарастақум ссарам та сараивам. Куыд рабӕрӕг горӕты службӕтӕн сӕ плӕнтты ис ацы проблемӕтӕ аиуварс кӕнын, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ӕнгӕс куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц иннӕ районты дӕр. Ныфс бавӕрдӕуыд уалдзӕджы ӕрбалӕудӕй бавналын сӕ аиуварс кӕнынмӕ.